apor malom pen APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan police atum kenep kangnang pon. Ang tahai lo le. So Tuliram Ronghang hala nomination ke file lo lale alangtum gari bilut chok. Aron isi pen nai mati. Mati lo kur kang dai tong tin kok. Laso ajoine si la non ke pengi la. Tuliram Ronghang hedi la CEM lake pan lo le. Karbi Anglong aphan kachenek di. Koi. Aphan kachenek mati ya. Thang thang kachenek di. Aphan kachenek di. Laso aphi District Judicial Court along pen hem kangsam an pondetlo. Bangso kenep pon a-case lake son throksi do pusi APHLC asongja atum pen pachini. Lapen labangso a-case ke akimi kalilo, aban puta than pachini ponthu. Lasi un an pen ke rat atum setame ingsamjin pen nangkacherap kachetodun ke akenangsot puta than pachini pon. Diphu pen Birta Live apherangke Jacob Taro report. Non het si ladak kevan lang lapen khangdun ulo setame undundedetlo. Puvoiphit setame rat atum aphan neli APHLC Legal Cell Secretary pen kachiningri abangke nanglitum soluk sodak atomon kevanvedetji aphansi chiningrilo. Athema itum soluk sodak atomon vandet pulo tangte lake government atum abangke aning ke arong thupo labangke. Lapen itum a-leaders atum aphan kenep kangnangji aphansi kabor-i thupo. Lasi ilitum ining chibilonang, ingsamjin pensi ilitum chesong ponnang, athema itum law ateng pen chesong lote itum haiji. Lapen ilitum non advocate aphan ta engage bi-etlo. Ladak bail aphan ta pimu bompo prapjin pen, lasi alangliphan kelangji aphan ta nelitum varsai klem pon bomlo. Lalo alam abangke. Lapen atok ano setame ilitum komane kachininedet ta do tahai. Komane ahem me kaidam chok tahai, lapuson violence kavedetji aphansi neli ahin pen tame chiningri ponlo. Lapen kadokave nimarli atum tame, lapen ikmarli atum tame, lapen youth a-team pen tame, alangtum nelitum aphi phi nangkarjapdun kluk apot alanglitum aphan ta akero piparpiklo. Athema non ason ilitum akesung ahut jongsi itum cherap un thekthe pulo tangte lake ale do-edetji. Tame non abangke ilitum anjo sarpimar atum ta ladak 5 miles pen hadak Diphu court an tame alanglitum ning kipung pen, ning kejangje pensi lapuson nelitum aphan akehai Angtong Ingti aphan nangpajokdun aphansi alanglitum nangkerap nangchetodun ke nelitum ning sampiklo. Lapen Karbi Anglong East West rat APHLC aphan aning kachethe arat do-an atum aphan tame chiningrilo, nanglitum soluk sodak atomon abangke kevanvedetji aphan. Lasi non neli ahin pen ke la Assam pen tame nelitum kevan longji aphansi non itum varsai klem pon bomlo. Ante lapen kopi a-case lo pini pabon ke? Lake akimi kali, 2021 a-case. Lasi a-case ke dopik, isi abangke 143 lake unlawful assembly lo, 188 lapusonsi throk ne do a-case. Lasi haladak isi a-case abangke public servant mate police atum asai cheklem bom ahutsi lapuson kepasiksak dunpo a-case kepabon ta do. Lapen isi abangke Juvenile Justice Act ateng pen 2015 ateng pen alangliphan kepabon ke lason helo. Alangli social media along tame lam than-o apotsi hala lam kethan pen ajoksi kaprek kaprek hala osomar arta kavedet ningkan 18 pen akekom atum aphan ke isi kopilo ho, aphu atarlo kepaheno pu ason hedi ho, lason a-case si kepabon. Sitame itum chinidam nang, itum kadokave ta chinihurlo ke dei, APHLC atum ke aron ateng pensi itum kam keklem. Akeheno thangta ave, itum terrorist le seng nangji pu kali, lapen ilitum chechok nangji, chetheng nangji pule itum keklem kali. Awareness nelitum Sixth Schedule ateng pen, Indian Constitution ateng pen, IPC ateng pen, CrPC ateng pen, Contract Act ateng pensi nelitum aron kopima kedo, laso atengsi nelitum rat atum aphan kepachini. Tangte labangso kepachini ke nelitum kopilo, kopine akeheno ma, dei, kopine akeheno do ma la nelitum kapachini. Lake law ateng pulote kepachini ke lake permission kepitanglo, constitution a-validity lo lake. Pachini bom nangpo lake. Constitution ban de. Oh. Ante ethe alam. Kopi akam si dolang ante Indian constitution ke. Oh. Ante ethe alam. Son ke hedi ho, kepabon ke aphrang det tahai. Sitame laso abang kopine latum interrogation pu dodoi, notice serve ji, laso aphisi la arrest ji ma arrest re ma alangtum si chingvai thupo. Sitame non abang ke isi pen abang ke langdamlo pulo tangte lake Tuliram Ronghang abidi lake. Lake BJP lake. Oh. Lapen itum chinihurlo ke ante. Bithung along ke langdamlo. Alangli model code of conduct aron ateng pulo tangte alangli ke disqualify et nangpo. APHLC office si haladak kipidam, APHLC a-flag si kihekdam, ketoi, monit atum aphan an tame haladak lapuson si keklem. Sitame nelitum ke chetheng chechokdunde dei. Nanglitum social media along anta theklong kadokave atum ta. Tame nelitum ke chechok chethengdunde. Kaita cheterek plot dei. Karbi yang ke chechok nangji. Sitame non akimi akam keklem atum aphan si non abang ke kenep pulo tangte judiciary system ke fail dak ke. Karbi Anglong administration ke fail lo lake. Police atum ta lake BJP abesi dun dunronglo. Lasonlo pulo tangte kevangji lang arni abangke itum ke chesong nangkokpo, nanglitum han chojor chot sitame, ok chojor chot sitame, ilitum Supreme Court damsi haladak case pidam nangkokpo, law and order department atum aphanta. Ahokpet kevangjilang, ahokpet atum aphanta ilitum ahokpet akangsai vanji pulo tangte ilitum ke case pidam nangkokpo. Lasi don rap ingjir marli Karbi Anglong kethe keding atum do-an sitame nelitum along nang-arjapdun thip nangji, lapen nelitum labangso case kipidamji along an tame nanglitum atangka maha tame nangcherapdunpo pusi neli ningthi ponlo. Kopi pon ma YouTube along ta ahokpet alam than arerer, alangphan ahokpet kechokche pute jongdun dak hai. Jongdun dak alangli kechokche apot jongdun dak apotsi nonke kachechak un-elo. Kachechak un-elo pute alangli akeheno akam klemdet pulo tangte lake chechak sile dukpo ke. Rat atum ke chinibompo. Akeheno akam klemte itum phurdun pibomlote lake expose lapo ke dei. Chinibompo. Alang be avedetpo ke BJP ke. Laso kaphere BJP remdet na, ninghoi klop phin na pusi alangli abangke non la Angtong aphan ke chedapdaplo. Lapen laphan chot ta kali, netum a-leaders aphan non nangkarlem dolang. Lasi komatne abangphu a-leaders aphan jongsi lason kepasung dokok, lapen kepathi kopi pine dokok pulo tangte lake netum ke labangke chesongvek pu lapen labangke lapen ahok akangsai abangke netum vanvekji pusi Karbi Anglong arat aphan pachini. Lo ateng pulo tangte plakvi plakbongvi laklo. Athe netum aphan APHLC netum strong opposition ingtangkring amat netum aphan si na nangthekbompo ason mandetlo. Seta police justice নাপাই আমি ক'ত থাকিম? আমি পাহাৰীয়া জনজাতি, আজি 70 বছৰ হৈ গ'ল। আজি মানুহ, আজি আমি আংতং ইংতি কাথাৰক যিটো ৰাইজৰ আগত যিটো YouTube, social media যিটো কথা কোৱাৰ কাৰণে যিটো এৰেষ্ট কৰিছে, এইটোতো দুৰ্ভাগ্যজনক। তেওঁ আজি কোৱা নাই, ছ'চিয়েল মিডিয়াত, ফেচবুক কোৱা নাই যে আমুক কিবা হ'ব লাগে, একো এনেকা গুণ্ডামি কাম কৰিব লাগে, এইটো কোৱা নাই। আপোনালোকে চবেই চাই আছে। আজি তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াও চাই আছে ছ'চিয়েল মিডিয়াত, আংতং ইংতি কাথাৰে কি কৈ আছে। তেওঁলোকে যিটো দুৰ্নীতি কাম কৰিছে, সেইটো কাৰণে কৈ আছে। এইটো দুৰ্নীতি কাম কৰাৰ কাৰণে, কৰাপশ্যন কাম কৰাৰ কাৰণে, এইটো অভিযোগ কৰাৰ কাৰণে তেওঁ আজি আংতং ইংতি কাথাৰক এৰেষ্ট কৰিছে। গতিকে ৰাইজে আজি সজাগ হৈছে। সেই সজাগ হোৱাৰ কাৰণে তেওঁলোকে ভয় কৰিছে। এই ভয় কৰাৰ কাৰণে যাতে তেওঁক চকু নিদিবৰ কাৰণে তেওঁক এৰেষ্ট কৰা হৈছে। নহয়, আংতং ইংতিৰ ওপৰত কি কি অভিযোগ, কি কি এলিগেশ্যন আনিছে যে এৰেষ্ট কৰিবৰ কাৰণে? আপোনালোকে LS section. Unlawful assembly এটা আছে, section 143, 188, 326, ছয় সাতটামান আছে। আৰু juvenile justice act মতে আৰু একটা ছেকশ্যন, ধাৰাটো লগাই দিছে। আৰু এই এইখিনি কেতিয়াৰ কেছ হয় এইবিলাক? 2021। এতিয়া পুৰণা কেছ। 2022 নহয়, পুৰণা কেছ হয়। যিহেতু পুৰণা কেছ হয়। 21, তেওঁতো যোৱা বছৰ। এই যে ইলেকশ্যনতো তেওঁ প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিছিলে, ইলেকশ্যন খেলিছে। সেই ইলেকশ্যনত যেতিয়া তেওঁ কৰিছে, তেতিয়া পুলিচ ভেৰিফিকেশ্যনত এটা কিবা দিয়ে। দিয়ে। তে এইখিনি তেতিয়া চোৱা নাই নেকি আপোনালোকে, কি ক'ব এইটো? এইটোতো ল' এণ্ড অৰ্ডাৰে চাব লাগে। ল' এণ্ড অৰ্ডাৰে ল' এণ্ড ডিউটি আছে, ডিউটিটো, আমাৰ ল' এণ্ড অৰ্ডাৰে চাব লাগিব সেইটোতো। Whether it is true or not, the law and order department are the sole duty to implement this, whether Angtong Ingti Kathar is guilty or not. তাৰমানে কি আংতং ইংতি ৰাজনৈতিক ষড়যন্ত্ৰৰ চিকাৰ হৈছে বুলি ভাবে নেকি? অ, হয়, হয়, হয়। হয়। চিকাৰ হৈছে। হৈছে। আৰু এইটোতো মানে আমি কি ক'ম, মানে এইটো এক্সপ'জ যিটো কাউন্সিল যি নেতাবিলাকে যি কাম কৰিছে, দুৰ্নীতি। দুৰ্নীতিবিলাকে এক্সপ'জ কৰি পেলাই এতিয়া মেক্সিমাম মানুহ, পাব্লিকবিলাকে এতিয়া গম পাই গ'ল, এৱাৰনেছ হৈ গ'ল। তেতিয়া বাধ্য মানে তুলিৰাম ৰংহাংহে মানে তাৰ পলিচি আৰু। আপোনালোকে যাব যে বিথুঙত যিটো ঘটনা ঘটিছে, আমাৰ APHLC দলৰ পৰা অলৰেডি 100 জনত আমি কেছ ফাইল কৰিলোঁ, কিন্তু আজিলৈকে এৰেষ্ট কৰা নাই বিথুং সমষ্টিৰ। এইটো বিথুঙৰ কিহৰ ওপৰত FIR দিছিলে? কিহৰ? আমাৰ যিটো APHLC যিটো ইলেকশ্যন সময়, model code of conduct যিটো আমাৰ যিটো APHLC office, তেওঁলোকে গোটেইখিনি ভাঙি দিছে। তিনিবাৰ হ'ল তেওঁলোকে ভাঙা। আৰু আমাৰ APHLC দলৰ যোৱাৰ ইলেকশ্যন, যিটো MAC election সময়ত যিটো পলিং এজেণ্টক উলিয়াই পেলাই গুৰিয়াই গুৰিয়াই মাৰিছে, এইটো এগেইনষ্টতো আমি কেছ কৰিলোঁ, তেওঁৰ ওপৰত কেছ কৰিলোঁ, এই যিটো গুণ্ডাবিলাকক। সেই গুণ্ডাবিলাকক আজি কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং যিটো ল' and order administration, তেওঁলোকে আজিলৈকে এজনকো এৰেষ্ট কৰা নাই। একশ্যন লোৱা নাই। একশ্যন লোৱা নাই। সেই একশ্যন নোলোৱাৰ কাৰণে আজি তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া আজি কিবাটো সুবিধা পাইছে। যদি সঁচাকৈ যদি এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন যদি একপক্ষীয়া যদি নকৰাহেঁতেন, যদি দুইপক্ষীয়া যদি কৰাহেঁতেন আজি এৰেষ্ট কৰিলে, কিন্তু আজি কাৰ্বি আংলং যিটো এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনটো BJP দলৰ এইটো কিবা ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ আৰু এইটো আমাৰ যিটো ৰাইজৰ যিটো কিবা নহয় আৰু। গতিকে আমি ৰাইজক জনাব বিচাৰিছোঁ, অতি সোনকালে আমাৰ আংতং ইংতি কাথাৰক আমি যুঁজিম, এইটো আমি আইনমতে যুঁজিম। আইনমতে গণতন্ত্ৰৰ বাবে আমি যুঁজিম। আমি কোনো কাৰো কিবা দিগদাৰ নকৰোঁ। আমি সেইটোৱে কৰিম আৰু একদম শান্তি। Pusi pabonlo setame la kathang nangli. Jongsi justice si piji pulo tangte hala Tuliram Ronghang abang ke model code of conduct ahut kelut chok abang hala kopi aron pen lo lake. Model code of conduct jongsi kepabreak aphansi jongsi ingsai pu tangte lake Tuliram Ronghang si first jail jang nangpo. Lasi itum APHLC asong pen abang ke non sodak pen chesong ponpo, athe ladak police atum abang ke BJP atum kethan aling lapen administration abang ke totally fail lo. Je amethang police ajakong abang ke chechinine si BJP atum kapingthap thap aling si klemthap klemthulo. Lasi lake totally, directly BJP atum ka-involve ajoine si APHLC asong akachesong rat aphan kesung men kapajokji along kaike karjap thip laso kachesong kapabopji aphan voter list kangthan along kapangthan longleji aphan itum inglong aso atum methang a-right asakuri kachelong the along kachelongledetji aphan si lake BJP atum lapen hala non tribal pen kehaidun BJP MAC atum akam lo labang ke. Lasi non laso aputhak abang ke APHLC asong pen nelitum aron ateng pen non court along setame advocate kadokave setame thik lo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum lapen district administration police atum setame aron ateng pen dam pulo tangte release serak ni, athe ladak along angton ti kopilo kechokche ke. India Constitution ateng pen keklem apot tong chokchedet ma. Lasi police atum methang amat setame India Constitution against damlo, IPC against damlo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum setame Indian Constitution abang ke arkan petlo. Lasi Constitution laso aron si karkan atum aphansi jail abang ke dam nangji. Angton ti Kathar ason le jail kedam nangji kali. Lasi nelitum abang ke laso aron ateng pen ingthir-et pen kachesong along nangpabop atum aphan ke nelitum asap ta kaphere ave lapen nelitum arjap klukji lapen pini arni laso injustice theklongsi ladak political party kaprek kaprek pen setame lason athaksi Karbi Lo Charli Asong pen setame nangchetonglo. Athema lake det setame thenglo. Lake injustice aron kali. Kenep aron ateng mesi nep setame lake aron kali pin mesi nep thuronglo. Hala aron karkan aphansi pejok tuplotlo. Setame aron pen kedam atum aphan kachesong aron ateng masi kachepadu atum aphansi police atum nang nep pon thuronglo. Lake Assam police atum konat aron penlo lake. Lasi nelitum a-question ke lalo. Alanglitum jongsi pulo tangte kopisi keklem chokche ma, labang ke klardak pen rat aphan police atum mesen pachini thek nangji. Lapen alangliphan abirudhi keklem atum setame la klardak pen pachini thek nangji ke kopi apotsi keneplo. Alangliphan case number pon kopi? Alangliphan case number kepabon ma ke klardak delang. Setame nelitum kachini ateng pulo tangte hala Hamren along Angtong Ingthar hala nomination ke-file arni hala dak along Tuliram Ronghang halaso ahut model conduct dobom ahut Tuliram Ronghang gari abang ke Hamren office along, DC office along lutchoklo setame APHLC pen kethurdun a-candidate Angtong Ingti Kathar nomination ijokji pu abang ke police atum palut longledet. Laso aputhaksi model code of conduct ke lake anuttin aphan setame dak ke CEM avelo, MP avelo, MLA avelo, ladak ke kadokave ta isivetlo, la power ave ladak laso ahut ke. Pu laso ahut Angtong Ingti Kathar lamthe police atum aphan kachedan kopi aron penlo. Laso ajoine karju ajoine si pini lapu-an set police atum alangliphan kiri lapen nep pon bor-idet pusi nelitum kachini ateng ke la. Jongsi prapjin peaceful pen ba nelitum choche junsi Angtong Ingthar aphan chokche ba pathek nangpo, kechok nang serapo, se chia pul pen pul pen alangliphan police kapan ke tum abang atum setame so la nelitum ang yang di than nelitum non abang ladak legal akam hala ke police atum panep cheklo ke. Lasi kopi apotsi panep chek ma nelitum aronglo, laso aron ateng pen nelitum ta chineplo, lasi hala aron along kachedan abang ke nelitum ta laso sa em ponbom. প্ৰথমতে মই ক'ব খুজিছোঁ, বিথুঙত ইলেকশ্যন সময়ত, কাউন্সিল ইলেকশ্যন সময়ত বহুত এট্ৰচিটিজ হৈছিল, গুণ্ডামি খুব কৰিছিল বিজেপিসকলে, under the leadership of Tuliram Ronghang. আৰু তাত আমি বহুত কমপ্লেইন কৰিলোঁ, FIR দিলোঁ, এতিয়াও এৰেষ্ট কৰা নাই। পুলিচে একো এৰেষ্ট কৰা নাই, ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনে এৰেষ্ট কৰিব লাগে বুলি একো কোৱা নাই। আৰু বহুত ঠাইত মাছ ৰিগিং হৈছিল, চবতে আমি কমপ্লেইন কৰিলোঁ, কিন্তু ক'তো এৰেষ্ট কৰা নাই এই ৰুলিং পাৰ্টিসকলক, বিজেপিসকলক। তেওঁলোকে মাত্ৰ ৰিগিং নহয়, যে গুণ্ডামি কৰা মানুহ মাৰপিট কৰি পেলাই চবে দেখিছিল, টিভিত চবে দেখিছে, কিন্তু তেওঁলোকক এতিয়াও এৰেষ্ট কৰা নাই। কিন্তু সেইফালে আমি শুনিলোঁ যে আমি APHLC leader তিনিজনক কিবা এটা বেয়াকৈ আমাক কৰিব বুলি আমি শুনিছোঁ। এই প্ৰেজেণ্ট গভৰ্ণমেণ্টে, বিজেপি গভৰ্ণমেণ্টে, স্পেচিয়েলি বংগ সেনা, আৰএছএছ সকলে আমাক বেয়াকৈ কিবা এটা কৰিব বুলি আমি শুনিছোঁ। তিনিজন, ময়ো ইনক্লুডেড, এইটো তিনিজনৰ ভিতৰত আংটং আৰু বিক্ৰম হানছে বুলি আমি শুনিছোঁ, আমি তিনিজনক। কিন্তু কথাটো হৈছে যে দেখিছে তেওঁলোকক এই আজি আংটং ইংতি এৰেষ্ট কৰিছে, কেছটো ডিফু থানাৰ কেছ, কিন্তু তাক এৰেষ্ট কৰি পেলাই তেওঁক মাঞ্জা পুলিচ ষ্টেচনলৈহে লৈ গৈছে। আৰু মেডিকেল এক্সামিনেশ্যনটো ডিফু থানা এৰেষ্ট কৰিছে, জুডিচিয়েল কোৰ্টৰ ওচৰতে মেডিকেল কলেজ আছে, একেবাৰে ওচৰতে, কিন্তু তাত যোৱা নাই তেওঁলোকে। মেডিকেল এক্সামিনেশ্যন কৰিছে মাঞ্জা কিবা থানা ওচৰত এটা সৰু হস্পিটেল আছে, তাতে মেডিকেল এক্সামিনেশ্যন কৰিছে। সেইটো আমাক ছাছপিচিয়াছ কৰি থৈ দিলে। আমাক মানে আচলতে আমি যাতে আনলফুল এছেম্বলি যাতে হয় আৰু যাতে কিবা এটা আমি ভায়লেন্স কৰে, সেইটোহে তেওঁলোকে বিচাৰিছিল। আমাৰ ভায়লেন্সটোহে এই চৰকাৰটো বিচাৰিছে, যাতে আমাক ভালকে ধৰি পেলাই, আমাক এক্সট্ৰিমিষ্ট বুলি কৈ পেলাই জেলত ভৰাবলৈ। আৰু তেওঁলোকে জেলত ভৰাই পেলাই এনএছএ কিবা এটা আইনতহে তেওঁলোকে আমাক এৰেষ্ট কৰিবলৈ বিচাৰিছে, সেইটো আমি শুনিছোঁ। আৰু আমি ক'ৰবাত গৈ থাকোঁতে কোনোবা এনকাউণ্টাৰ বুলি পেলাই আমাক মাৰিব বুলিও আমি শুনিলোঁ। আজি সেইকাৰণে আমি সকলোৱে যেতিয়া আংটং ইংতিক এৰেষ্ট কৰিলে, আমি তেওঁক কিবা এটা ফৰেষ্ট ফালে লৈ যোৱা বুলি আমি ভাবিলোঁ। কাৰণ ইয়াৰ হাই কোৰ্টৰ পৰা লৈ গৈ, কোৰ্টটো একেবাৰে মেডিকেল কলেজৰ ওচৰত, তাৰ পৰা আকৌ মাঞ্জালৈ কিয় লৈ যাব লাগে? সেইটো। আৰু কেছটো দিছে 506 IPC। 506 IPC-টো তাত কৈছে ক্ৰিমিনেল ইণ্টিমিডেশ্যন। আমি কি ক্ৰিমিনেল ইণ্টিমিডেশ্যন কৰিলোঁ আমি APHLC সকলে? আমি কিতাপৰ পৰা পঢ়াই পেলাই শিকাইছোঁহে মানুহবিলাকক। এই শিকাই পেলাই মানুহৰ মাজত এটা জাগৰণ উঠাইছোঁ আমি। সেই জাগৰণ উঠোৱাটো তেওঁলোকে ক্ৰিমিনেল ইণ্টিমিডেশ্যন বুলি ক'বলৈ বিচাৰিছে। আৰু 188 কেছ, এইটো CrPC, এইটো Prevention of Government Servant in Performance of their Duty বুলি। এইটো একো কথা নাই, এইটো ক'ত আমি প্ৰিভেণ্ট কৰিলোঁ? আমি কাকো প্ৰিভেণ্ট কৰা নাই। পুলিচসকলে যেতিয়া পাৰ্চিয়েলিটি মেইনটেইন কৰিছিল, পাৰ্চিয়েলিটি এডপ্ট কৰিছিল মিথুঙত, তেতিয়া আমি পুলিচৰ লগত কাজিয়া কৰিছোঁ, সেইটো হয়। আৰু বৈঠালাংচ'তো আমি কাজিয়া কৰিছোঁ, কাৰণ তেওঁলোকে, কি বুলি কয়, দুৱাৰ আমলাত তেওঁলোকে বহুত ইন'চেণ্ট মানুহবিলাকক এৰেষ্ট কৰি পেলাই দুখীয়া কৰি থৈ দিছে, মাৰপিট কৰিছে তেওঁলোকক। সেইকাৰণে আমি তাত কাজিয়া কৰিছোঁ পুলিচসকলৰ লগত, কিন্তু আমি ভায়লেন্সটো কৰা নাই। কিন্তু এতিয়া আমাক ভায়লেণ্ট মানুহ, এইবিলাক এক্সট্ৰিমিষ্ট বুলি আমাক মানে টেগ কৰিবলৈ বিচাৰিছে। সেইটোহে আমি আপত্তি কৰিছোঁ। We protest strongly against this. আৰু পুলিচসকলে যেতিয়া আমি কোনোবা যদি APHLC, এতিয়া আমি এই AGP চৰকাৰক আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ, কৈছোঁ যে কোনোবা যদি আমাৰ APHLC মানুহক যদি ক'ৰবাত মাৰে, পিটে বা গুলীয়াই মাৰে, তেতিয়াহ'লে আমি সকলোৱে জানিব লাগিব এইটো গভৰ্ণমেণ্টে কৰিছে, এইটো পুলিচে কৰিছে, আছাম পুলিচ গভৰ্ণমেণ্টৰ অৰ্ডাৰ মতে তেওঁলোকে কৰিছে বুলি সকলোৱে জানিব লাগে আৰু তেওঁলোকে এই গভৰ্ণমেণ্টে ৰেছপনচিবিলিটি ল'ব লাগে। Pini Arleng alam pen nelitum arjulonglo. Nelitum theklonglo kadokave ta je Bithung along hadak maramari khub besi korile, kachi kechok ketheng kadokave la BJP atum la Tuliram Ronghang ja ponsi alangli order pensi kechok ketheng klempiklo lapen vote ta papipi longledetlo, rigging selamlo, massive proxy voting selamdetlo, lapen lake keklem ke BJP atum. Seta mathatha, hala BJP atum klemlo, Tuliram Ronghang klemlo, halatum aphan police ke arrest relang. Netum FIR pi-olo, seta hala arrest relang non anta. Seta netum arjulonglo, non irui bak aphrang pen netum arjulonglo, je neliphan lapen Angtong Ingti aphan lapen Bikram Hanse pusi pu. Nelitum aphan kopine sodak akaheno netum aphan klemji pu netum arjulonglo. Bang nangthanlo. Lasi arjulongsi netum aphan nangpachere ta nangpacherelo. Seta pini ke nelitum na, eson ke netum aphan nangpacherelo, lasi rat atum aphan ne pachini kangtung ke, jongsi netum APHLC amonit a-leader lapen a-worker atum aphan jongsi konatne akesung pepho ke-ap kapithi kejok pulote lake ilitum kadokave ta chini nangpo, lake BJP sorkar, Bongo Sena RSS atum ke koris keklemlo pusi itum chini nangpo. Lapen alanglitum si adai che-en nangpo. Government si adai che-en nangji. Athema police ke government alongsi do ke ante. Home Ministry alongsi do lake. Lapusi Home Department alongsi do. Home Department la, tar mane Chief Minister. Home Department a-MP ke Chief Minister. Alangli si adai che-en nangpo. Jongsi kon pine akesung nelitum aphan pepolok ante. Non ke Angtong Ingti aphan arrest lo. Seta pini nelitum aphan kapachechok kapachethengji pu alanglitum bor-ilo. Lasi ka-arrest ke judicial court adung, judicial court along, judicial court ke la Diphu Medical College adung chenadaplo. Seta hadak medical examination hadak ponpe si, medical examination kepon ke ha Manja. Hadak state dispensary lone pilone do, hadaksi medical examination keklem dam. Nelitum aphan pamanghu, aning kapithiji pu, harlong pevar kapachechokji pu nelitum aphan. Anke nelitum aphan latum ke violent, latum ke extremist pu nangkepu kangtung. Pini seta nelitum chechok chethengthedetlo. Ning thu kethi lake, ning kethi an ke nelitum ke lake violence pu nangne. Seta alanglitum Angtong Ingti aphan ta ka-arrest ke 506, 506 IPC a-section pen. Haladak kipu ke criminal intimidation pu. Criminal intimidation mane monit atum aphan aning pine ne thansi aning kapithi pu aphan. Nelitum kethan ke kitap pen. Lake criminal kali. Jongsi monit atum don amek prangdaklo pulote lake kemelo lake. Athema kachini ke jakong ke ante. Monit atum chinilo, non thurpaklo. Labang ke kemelo, alanglitum ke, la BJP atum aning kehang ke, itum kadokave ta luver nangji pu ya. Luver chinine depver nangji. Non nelitum kapachini kapilule akam keklem pusi alanglitum criminal intimidation pu nelitum aphan kipu lake. Lasi lake thang alam ta kali, lapen laso a-case heihui ke thang ta kali, non nelitum advocate aphan pu-etlo, la Angtong aphan bail pen endetpo. Lapen nelitum aphan nang-arrest jilang mene, seta nelitum violent ke nelitum klemklelo, nelitum ke violence klemkle nelitum. Kachechok kachetheng ke nelitum klemkledetji. Seta la kachechok kachetheng klemkledet pusi nelitum ingduk vok pu ke matha nangnelo lake. Nelitum election along ta theklonglo nelitum political party angbong second position le-etlo nelitum. Non kaperem nangji ke BJP aphan anatlo. Lasi alanglitum BJP atum ke lasi kaphere. Athema election tin nelitum kaita ingtangbom, ingtangbom lasonsi kedo. Lapen la kadokave kachingrumpet ta non ke APHLC alongsi kachingrumpetji aphan rat atum mathabomlo lapen nangdunbomlo, lasi alanglitum kaphere. Lake thangta ilitum phere nangne, rat atum APHLC along kedo atum anta phere nangne, itum violence klemkle, lapen jail le nangpon seta lake nangponnon. Seta nelitum ke jok thuvek ke lake nelitum aphan thang nangbi un-edetji. Akaheno a-case pen nangpebon un-edetji. Already ক'লো, এইটো সম্পূৰ্ণ BJP চৰকাৰৰ উদ্দেশ্য এইটো। তেওঁলোকৰ অবজেক্টিভ আৰু এইটো তেওঁলোকৰ উদ্দেশ্যটো, কি কয়, সমাধান কৰিবলৈ হে তেওঁলোকে কৰিছে। আজি কোনটো কেছত এৰেষ্ট কৰিছে? কেছটোতো 2021ৰ কেছ। এয়া ডিফু কিবা এতিয়া প্ৰচেছন কৰিছিলোঁ নেকি আমি, সেইটো কেছ। বোধহয় মোৰ নামো আছে। সেইকাৰণে আমি অলৰেডি ক'লোঁ, আমি শুনিলোঁ অলৰেডি যে মই প্ৰেচিডেণ্ট, মই APHLC president আৰু আংটং ইংতি আৰু বিক্ৰম হানছে, আমি তিনিওজনক বোলে বেয়াকে মাৰিব বুলি আমি শুনি আছোঁ। মানে মাৰি পেলাব পাৰে, এনেকাও কেয়াৰফুলি থাকিবলৈ আমাক কৈছে। এইটো ষড়যন্ত্ৰ বুলি ভাবে নেকি? হয়, এইটো ষড়যন্ত্ৰ হয়, এইটো বংগ সেনা RSS সকলৰ ষড়যন্ত্ৰ হয়। এই কাৰ্বি আংলংটো বংগভূমি বনাবলৈ, এইটোৱে কথা। মেইনলি এইটো। আকৌ বেছি কথা নাই, এইটোৱে কথাটো। মেইনলি কথাটো কাৰ্বি আংলং বংগভূমি হ'ব লাগে, এইটোৱে কথা। আজি কেছ নম্বৰটো কৈছে নেকি? 248 নেকি, 40 নেকি, এনেকা। কেছ নম্বৰ ইয়াত আছে, মই দি দিম। মই ক'ত লিখিলোঁ এইমাত্ৰ? 2 নে এইটো? 280 নিচিনা। হয়, হয়। অ, 280/21। অ, তাৰমানে 21 চনৰ, এই বছৰৰ নহয়। আণ্ডাৰ ছেকশ্যন কি দিছে? আণ্ডাৰ ছেকশ্যনটো বহুত আছে, 188 CrPC, IPC। IPC, 143, 269, 270, 336, 353, 506, 323 IPC, এইটো। আৰু এটা আছে, এইটো কি সেইটো? Juvenile. Read with section 83, clause 2. Juvenile, হা, কি আছে? Juvenile Justice Act 2015. Juvenile Justice Act. The Juvenile Justice Act, section 83, clause 2, 2015. আৰু GR 517, 517/21, এইটো। GR 517/21। Junior jersey, junior মানে এই ল'ৰা ছোৱালী, জুনিয়ৰ বুলি কয় আণ্ডাৰ 18 ইয়াৰ্ছ। তেওঁলোকক বোলে আমি ফুচলাইছোঁ তেওঁলোকক। আমি ফুচলাইছোঁ কিতাপেৰে। মই যদি কিতাপেৰে ফুচলাইছোঁ, তেতিয়াহ'লে টিচাৰসকলে চব ফুচলাইছে, প্ৰফেচৰসকলে, হয়নে নহয়? আৰু তেওঁলোকক একশ্যন লৈ লওক, তেতিয়াহ'লে যিমান টিচাৰ আছে, এইটো আমিতো কিতাপৰ পৰাই কৈছোঁ। আপোনালোকে কিবা ছুপ্ৰিম কোৰ্টলৈ যাওঁ বুলি আমি ভাবিছোঁ। হাইকোৰ্ট, অকল হাইকোৰ্ট নহয়, আমি দেখিছোঁ যে লাগিলে আমি ছুপ্ৰিম কোৰ্টলৈ যাব লাগিব আৰু লাগিলে আমি ইণ্টাৰনেশ্যনেল কোৰ্টতো যাম, UNO যাম, তাত ছাবমিট কৰিম। মানে এতিয়া আপোনালোকৰ আমাৰ নেক্সট ষ্টেপটো আমি সেইটো এটা পাৰ্ট। আমাৰ নেক্সট ষ্টেপটো এৱেৰনেছ কেম্পেইনটো কৰি থাকিম। Constitution, six schedule আৰু যিমান আইন আছে, মানুহবিলাকক এই ৰেচন কাৰ্ডৰ আইন, ৰেচন কাৰ্ডৰ আইন আছে বুলি পাব্লিকে নাজানে, ৰেচন কাৰ্ডৰ আইন, সেইটো আমি কৈ দিম। আৰু জব কাৰ্ডৰ আইন পাব্লিকে কিতাপ আছে বুলি নাজানে, সেইটো আমি কৈ দিম, সেইটোৱে কথা। আৰু তেওঁলোকে জানিব লাগে, জানি শুনিহে, জনাৰ কাৰণেহে আমাক APHLC এতিয়ালৈকে ইমান ষ্ট্ৰং আমাক কৰি দিলে, ছেকেণ্ড পজিশ্যন কৰি দিলে। Nelitum kedamtang an ke nelitum chesongbomlo. Lapen Angtong Ingti Kathar ilitum kachinghon nei spokesperson aphansi pini la neppondetlo. Lapen ning dukpiklo pini an arni ilitum thang bang aphan pasungsepin pen ilitum a-rights kachehang. Pini an a-rights anta chehangji aphan anta apor nangpipedet. Lasi ning dukpiklo, Sar Tuliram Ronghang aphanta, lapen alangli kachomatha akam anta ning dukpiklo. Lapuson ili inglong akhei isivet aphansi nangli kenep ret, kepingchong ret, pingchong thap ret. Lapuson ning dukpiklo. Lapen nangli Hemanta sar aphanta nangli kaiketa chelangkri, chelangkri. Lasi nelitum chinilo je labangso abidi ke nangli haladak pensi enponlo pusi neli chinilo. Lasi nangli sitame inut inglong akhei lapen Inut a CEM pulote nangli ke labangso Karbi Anglong ariso pulo. Tangte nangli matha pamesi labangso akam klem nangji pulo. Nelitum ke nangli so aphansi nelitum ke chesong. Tangte kopi pusi nangli nep thabaret ma, ning dukpiklo. Neli ahin pen te nelitum la women wing atum an ke nelitum chesong thipji lapen chesong bomji.